Anparta la phone bai lalo Vivo V29. Ador abang ke nanglitum ta chinipo, Flipkart along charge ingon. Lasi lang nanglangdun iknon. Pulo, la cover lo. Ke phone dopo ladak. Phone abang ke lalo. Lalo phone abang ke jo. Phone lo. Ulta phak dei, sorry. Labang ke phone lo. Jo. Nangpon thunoi. Anpar ke ingpu pon thunang. Lalo phone eh. On nang. On nang. Lalo. On et lo dei. Vivo V29. A phone lo. Jo. Lang mesen ma. Che-on po. Inghong ik channel nanglitum. Che-on po. Mane labang ke laso phone abang ke pache-on nang, lapu dokok nang, mane del chat mati dei. Lapen lahai abang ke akiba lo, mane labang ke kagos lo, labang ke mane daksi neli thapthot, mane apot lo labang ke ador lo 33,000. Ador abang ke 33,000. Lalo, anpar ke lake cover lo. Labang charger apot lo. Labang ke kiba lo. Lata fast charging, 80 watt charging. Are labang ke pink lo, pink. Lana lo kedo si dei. Anpar pam a phone le langpon thunang, a phone che-on et lo. Langpon thunang. Phone abang ke, jo. Mane lock khujipo. Lalo a phone ke, jo. Lalo. Lalo phone ke. Lapen like, comment, share, lapen subscribe iktha, please pen.